Hi! Kamusta na? Nangalan ko si Adrian, matstoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Goldea, the Romanite, absolute, for women. Iyan ni siya ni Volgare. Pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, maprutas nga mabulak nga matamis. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have plum kag orange blossom. Ang plum masimutan mo siya dayon, amo na siya ang prutas nga matamis na. For the mid, we have Madagascar vanilla kag jasmine sambak. Ang vanilla, amo na siya ang gahatag siya pagkahumok kag may jasmine sa amo na ang bulak nga masimutan mo. Kag for the base, we have patchouli, black musk kag moss. Ang patchouli gatag jutay nga pagkaduta nga hamot. Kag may black musk siya nga gadakop sa hamot para hindi magtodo-todo lapta. Kag may moss siya jutay nga pagkapait. Kabay pa nga namian ka mo nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye.